Kua tīmata rā te kaiwhakawā i te Kōti Teitei o Rotorua ki te whakarāpopoto i ngā whakatakotoranga kōrero e pā ana ki te kōhurutanga o Jordan Herewini o Murupara. Kia whakawhiti atu tātou ināianei ki tō mātou tari i Rotorua, ki tā mātou karere a Hinerangi Goodman. Hinerangi, he aha ngā kōrero o te wā? Koinei rā te wiki tuawhā o te kēhi nei. Ana, e whakawāhia ana a Quentin Pukeroa, Massey Ngāheu, Clayton Fox me Terry Whātāpe. Ko Quentin Pukeroa mō te kōhuru i a Jordan Herewini, ko te tokotoru atu rā mō te kawe arā mīhini whawhai, wērā mea katoa atu. Hinerangi, kei te mōhio rānei koe āhea whakatā ai te 12 ki te whakatau i te kaupapa nei? Ā, i tēnei wā i wehe mai au, kei te haere tonu ngā, nā kōrero whakarāpopotu a, popoto a te Tiati. Tērā pea a te ahiahi nei, a te pō nei, āpōpō rānei, ko wai ka mōhio. Hinerangi Goodman i Rotorua, tēnā rawa atu koe.